ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo ita alawas, anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dandani manan ti panag-examine mi, nanang. Panagbabayad manan. Sa painggatang kun iti bagas, diainted ni tatang mo a kwarta. Kasano nga rodan ngay, nanang? Sana ka di ama ka-examine? Inapadasan ti mangibaga no ada kwarta ni nanang. Utangag pa'y laang. Uwan man nga rod, nanang. Sayang mo't no sa anak ka maka-examine. Mapanag iti balay da inton madamdama. Sapay ko mga rod, tada mautang mo, nanang. Imbagta na danon kayo, nanang. Apay ka day, anak. Adda ko mapapanakit Agkasapulan ni Esther iti pagbayad na iti pagadalan. Inggatang kumatan iti bagas mi. Umutang ako maiti kwartayo. Di mo ka di pinadas ti nagibagakan ni manang mau. Kawawat na ti impaw iti lakay na iti abroad. Nangibagaak iti utangak. Ngam di namot kaya ti agpautang, nanang. Nagimot-mat ngamen ni manang mau. May siya lang harudan ti anak na, pagad-adalan na. Padasak man ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, nanang. Ala. Laumpay da ito'y gatang ko kuma iti buryas. Agyaman ak, nanang. Agbayadak. Apaman ang maala nila kay ko titangdan na anagarado. Apay adi ka pa'y lamapan iji pagadalan. Aldawan. Di nakpaymatlay ni kaniti kwarta, mami. Saan ka di nga daintad ko iti kalman? Di mo ko nang awanan dayjay. May samot tintad mo, mami. May sa ngam sangaribo dayjay. Tawan barya. Kwartam ko ba dayjay iti manong aldaw? Awanan na, mami. Naibusan. Adda nang igatangak. Anya ko ma, tinangigatangam. Nagiinom kami kadag iti babarkadak, mami. Uy, kunam amapan ka iti pagadalan, iso nga inikan ka iti kwarta. Itimot gayam inuman, tinapanan nyo kadag iti babarkadam. Imbagman, tanasabat ka dito'y dalan, mare. Nagapuak man iti balay da nanang, mare. Madlaw ko ang nagagat ti anak mo nga agadal. Mare. Ngam kanayon nak nga agparikot iti pagbayad na iti pagadalan. Mas daawak man iti kabsat mo. Di na kayon sapay mapurwakan. Hanya nga ron ngay, kwarta naman. Idi awan pa'y asawa yo, kas kailan na ubon a kwentas. Itataadan asawa yo, kas lamot ten napugsat a kwentas. Ni manang ko, imadayo, gaputa di na kayat amairanod kami iti kwartana. Pinagbalin na abangan ti kwarta iti nagbaetan nyo no kasta. Kasla-kasta na, mare. Maaramid na ti kayat na, takwarta na kat nga rod. Aldawain, baraok. Apaya di mo pa'y laalsaan day tanuang mau. Ilapas ko pa'y lato'y kontrata ka, tatang. Kinontratam gayam day taar-araduam. Uwan, tatang. Kasapulan ti agagawa. Tadandani manan agbayad di anak ko di pagadalan. Ay magtulan no makaturpos, baraok. Makaginawa kayon tao. Sapay ko ma, tatang. Awan papanan na, barok. Makalungaw kayon to itirigrigat yaw. No makaturpos ti anak yaw. Day tati tartarigagayan mi ken ni Ella, tatang. Nakapurma ka mat amasabat ko, Sara. Papanam ka di. Inakman pakulayan to'y buok ko. Apay apakulayam nga kat awan pa'y mat-uban na. Ay kayat kumot apadasan at i-blande a buok. Ay na, Sara. Panagkunak kat saan abagay ti blandikan ka, tasaan ka mat anapudaw. Di ka man manginsulto. Apay kumaasaan abagay ngay. Panagkunak ngamin, nuna po daw ka. Iso maibagay ti buok a blandi. No nangisit,
makulot, ti bagay na, saan kat ablande. Ay, awan day tabagay-bagay. Adalakot kwarta pagpakulay. Amangan no agpatato ka pa eh. Apay, di mo makita ti tato iti butoy ko? Kitaam. Oh, dayta oh. Ni, unag paiso. Adamat tato asinan sabong ditabutoy mo. Anya ti imbayam diti balay, Ella. Agpautang ka man mo't, manang. Agkasapulan ngamin di ka anakam iti kwarta. Mas daawak mo't ngamin kada kayo. Permi lang arod arigat yun, ipapilit yung paila apagadalan. Barang makalungaw mo't lada tao, inton makaturpos di anak ko. Ay, parparigatan nyo lang ti bagbagiyo. Pagsardangam kit din, tapno makatulong iti rigat yo. Mapansumurak akatulong. Kasano nga rod ang makaturpos no agtrabaho mo't, manang. Amang ano inton makaturpos, kat makiasawan tumot lang. Di jay to mga asawa ken kwa na ti mairanod. Saan mat siguro, manang? Ngamno kasta ti mapasamak, anya nga rod ngay. Makaturpos lakit ti anak ko ah. Ay, ambisyosa kayo mat ngamin. Si kakadidaytan, Sara? Oh, apay, di kan makabigbig tatang. Pimintasak ka di unay. Ay, di ka na bigbeg. Awan matipuli tayo nga ulantes ti buok na. Kasanwa napasamak dayta. Pinakulayak, tatang. Ay, nasaysayat no nangisit ti buok mo. Ingkakat pinaalas. Ignorante ka talaga, tatang. Apay kumamot nga imalas ako nayo. Anya angay. Kasla ka magmagna namun muni ka. Ay, ibagayo kat di kin ni Ella, apagsardengan nandiya anak na, tapno awan ti pagrigrigatan na. Apay kumaapagsardengan na. Tapno awan ti pagrigrigatan nan tatang. Imay umututang kanyak. Anya ko mati pagbayad na. Ay, nasaysaya at langan, apagsardengan nan nga agadal di anak na. Baliktad ti amom, Sara. No day ta tigagaram ngay may ditaoy. Agawid ka lang ngay. Naggapukan samat di tabalay, Sara. Apay ngay nga agawid ka dagos. Ay, ada imbagak ka ni tatang, ngamjak kaya ti sungbat na. Pat ganyo ngamin kat jay apo ko yo kan ni Ella, ngam ti anak ko. Pag ko naamait, awan ti idumduma may. Apay, anasaom, asaan may apatpatgan ti anak mo. No adda umay da ibaga kada kayo, saan nyo idapaayan. Ngam do siya ka ti adda masapol na. Sigurado nga ibagayo nga awan. Kita emot ti kasasaad yu iti biyag. Imbagkan ka taad-adaw ti mabalin mo pagkwartaan, ngam jay adem. Adakit di idadado mayo iso ti ammo. Ay, saan, anak? Kasyan milaeng jay adem. Amom ba ti kasasad na itibiyag kunak mana? Ay, adula amin dayta. Ibagayo kit din o agburas kayo iti mangga, taumayak. Alaot mo't tibingay ko. Anya ka di ti imayan di Sara. Nasabat ko mo't titadalan at dumayang modom. May na imbaga, ngay bagata ka no kineela. Apagsardengan na ni Esther iti panagadal na. Taisuo pa pagrigatan na. Ay, di damat dumaw dawat kan kwa na iti pagbayad ni Esther. Day tangarod kahit. Iso nga imbaga nga gawid lang ngayon. Awan mutlat ka es-eskan ti bagana. Apay nga men, pinagawid mo. Umanay manin pagsakitan, tinakam na. Nasaya at man, wano saan ti aramidem kinkwana. At dalat na may bagana. Iso nga road, asaan mo pinagawid? Ay, gumura man anday jay. Ay sakit di nga ama, ti rumukma kinkwana. Sana na yung kalintigan ti aramidem na. Sa bagay, imbes at tulungan na ti kabsat na. Isukit din ti mangupay nga agadal ti kanakan na. Ay, baliktad ti ammo na.
Sarah, umay kan, tagburas tayo iti mangga. Nasayaat mo't no agburas tayo, nanang, tamakapang panganak iti mangga. Nakita ni tatang yaw ang mabalinan nga ipaluom. Amang ano kayat ni Ella nga ilako kanyak tibingay na. Niso ti damagam, no kayat na nga ilakaw. Amog akanayon da nga kasapulan iti kwarta, tau sara ni Esther. Bareng no nalakat ti panangilako na. Ay, di kalakot ka siya ng jay adem. Talaklaka umpay agatangan tibingay na. Pagadalan ka di tinagapwam? Wano? Di kalman na nagkapwa ki Jay, mami. Saan nga idikalman ti salsalud-sudak? Diyak matan na mo, mami. Nabarte ka sa ngamin. Ha? Agdadata lang arudan an abartag ka. Kaano ka ngay nga agturpos, no di mo mo't ipasnek ti agadal? Nagturpusak tuwain ton madanon ti Chimpo, mami. Kaano day ta tiyempo? Intun lakay kanton? Nadanto pa'y may padpadama ka senior citizen na nagturpos. Sa kanto la agturpos, intun senior citizen ka? Ada ka di pa'y mangawat kan ka iti trabaho no senior kanton? Ano pa'y ngayon no iso ti mapasama? Ay, diyak amukan ka! Makapasurun ka talaga! Ni, si kamot day ta, Sara. Nakapalengke ka kade. Agawid ako man, gusto mo't amasabat ka. Apay, agawid ka mo't tan? Wen kumaa, ngam addaman damaga. Nagsardeng ka di ti anak mo, magad-aday. Ay, saan ah? Kakaisuda nga da pagadan na. Pagadalak, iti anyaman a kurso akayat na. Kasta ka di, nakitak mo't ngamin itay nga adda kakibkibin na ababae. Anya? Babae, kunam? Wen, saan mo't nga rod nga ije pagadalan tinagturungan da? No di kat naglugan da iti tricycle. Kwa, amang ano adalaang napandaginata nga aramatan da iti pagadalan. Kasta nga ta, kasla saan mo't iti panagkita? Naalam ka din, titangdan mo anak ikontrata, lakay. Un bakit? Hanggang umanay nga taapagbayad ni Esther titangdan ko. Adapay mo titangdan ko anak ipuros iti mais. Dayjayan ti inayon ta, tapno makabayad ti anak ta. Imbaglakit din tamaanusan na ti agadal. Nga uray basit ti balon na akwarta. Lakay, man nakaawat ti anak ta. Amo na ngamin nga ikagkagumaan ta nga isakad. Nasaririt matkit din ni Esther. Makaturpos, nulakat anusan na ti agadal. Anya dyan nadamag ko, nga adda ka numanan kakibkibin mo a babae. Nulakat at damay tapakibin. Apay kumapaayak, mami. Saan ka kadi nga interesado nga agadal, June? Agbiag matitao nga urewan adal na, mami. No nagagat kan adda mo na at trabaho, agbyag, angamsi ka, adda ka di amom at trabaho. At danto, mami. Kat numangan kan agbalog laang ti amom. Abay kiti nasaan. No adalakat makan, kan pagbalog, enjoy life. Kasanun to nga tatibiyag mo, no awan kamin kan ni Dadim. Hello, sino da ito'y? Katrabahuan na ka ti asawak? Anya, na-stroke ti asawak ko nam? Kat ayan na nga ruditan. Ospital? Pakikit-kita man nga rod. Pangaasim. Sige, bye. Sino timawag, mami? Katrabaho kan gayam kanu ni Dadim. Apay nga ngagsangit kayo? Impan na kanu ni Dadim medyo ospital. Na-stroke kanu ko na ti doktor. Ha? Kasano ti kasasaad ni Daddy? Di na kanu maigaraw ti kanawan nga imakansa ka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Diyaka mo. Urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da.
Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, narigat ti adda panagbiag da Ela asa nga pamilya. Idinto ta adda mabalinda Sara, tada iji abroad ti asawa na. Nasaat nga agadal ni Esther, nga anak da Ela. Idinto ta sadutmat ni June, nga anak ni Sara. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Na-stroke ka no ni Dadim. Di na maigaraw ti makanawan nga ima kan saka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Tsaka mo, urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. No sana na makatrabaho. Kawatan na saan mo nga agsweldo. Anya pa'y ngay no di kasta. Kasano tayo itan? Di awan ton kwartang itad mo kanyak, Mami. Pangalaak nga rod, katawan mo tan ti agpawit ka data. Na-stroke ka no mati manugang ta, ijay abroad. Di kasanon taon ti biag dagiti agi na asadot. Day ta ita, ti parikot. Idi nga da kwartada. Di daam mo tinagimpan. Itata saan na makatrabaho ti manugang ta, ay, parikot. Ay, pagrigatan na ti agsakit iti abroad. Kasino nga iti bang asikasukan kwa na ijay? Amang ano pagawiden da dito yun, ti manugang ta. Kapilitan na pagawiden da ano di mo't makatrabaho. Ay, kaasima ti manugang ta. Saan lang at ti manugang ta ti kasay? Agrama na hindi agina. Kwarta man, Mami. Pangalaak nga iti kwarta. Idi agad-adal ka. Nakagasgastador ka. Manipod awan ng kwarta. Imi kayan dagiti barkada kanyak. Idi ado ti kwartam. Puro lang ay tinangibusbusam. Kaano ka di asumangpet ni Daddy? Kunamot ti gayam na akadwa na pa ikano iti pagigyanan na abalay. Agawid to kano inton kabailan nan. Sana ko na makapan iti pagadalan. Tawan mat kwartak. At dapay saan ko nabayadan ni Jay. Saan ka di nga inted ko nga minti pagbayad mo? Kunak nga ag full payment kan. Nagastos ko nga rod ti pagmatrikulak ko, Ma. Papanamon, kasla nagdakalaunay ti parikot mo. Anya parikot ako nam. Adala pang panunutak. Kasta ka di. Jakmat nga min makitkita alumablabas ti anak mo amapan iti pagadalan. Apay, banbantayam di anak ko. Saan ko abanbantayan? Nadamag ko laeng. Apay nga rod adamagam. Sigod nga min akanayon da nga agistanbay iti kantina iti asidag ti pagadalan. Ngamita, awan mo ton. Kwa, inyalis kon iti sabali a pagadalan. Kastagayam. Isumit lagayam ajak makitkitan. Da kayo matgayam ti masabat ko, anti. Papanan nyo ka di. Napanan ka di dananang kentatang mo. Napanda nakigapas ijay talon da lolo, anti. Adda ka di inyawid da nga irik. Wan, anti. Jay bingay da nakigapas. Jak namin masango ti makigapas. Tada eksamin mi. Di ka kadipay nagsardeng nga agadal? Ay, sayang kami nagsardengak, anti. Kakaiso na adandani ako nagturpos. Anya? Dandani kan agturpos? Wan, anti. Basit lang nga ano san.
Nay, apa yan, mami? Pinabablog yung matkantirwangan. Dandanimat gaya man agturpos ni Esther akasinsin mo. Awan tumat lang aramatan na akwarta pag-review na. Sayang lang tirigrigat na nagadal. Ngam makaawat to iti diploma na. Ngam sikangay. Adumat dagiti naggraduar nga awan trabaho na. Tawan bakante pagtrabahoan da. No kumamot tainggaid mo tinagadal. Agturpos ka kumamot itan. Kat, apa yung garot nga aburido kayo ngay? Gapot awan na pulos na urnong ko. Tanakagasgastador kamot ngamin. Ita, awan pa'y igatang tan iti kanunta. Kunak man no yung kay nang ibagay iti bagas kadalwolo. Iso ko ba ti papanak? Ngam, nagbabawi ak idinasabat ko ni Esther. Imbaga na adandani kanun agturpos. Ay, nasurunak. Iso ang nagsubli akong diti balay. Umapalak ngamin kankwana. Nay, nakaumay ka, mait, Sara. Umayak ko madumawat iti irikyo, tatang. Ayabam di anak mau, tayong kayo aggapas, tapno da irikyaw. Anya, agapasak. Apaya mas daaw ka? Di mo ko na dumawat kalata na di ka agtrabaho. Nabayagan asinardengak ti agapas, tatang. Tanagbalin kat nga rod na saliwanwan ti biyag ko. Yung nagbalin ka mitay na natangay. Agsipod, tadamot may panakal ko. Saan mo't na saya timbungan na? Tanagbalin ka mitay na natangay. Ita lang nga makita ka man na insan. Wan nga rod. Si Kangay, damag kumot adi ka kanumutan mapmapan ni pagadalan. Si maduta ko nga gadal. Nang runa ita, tagsakitan ni daddy. Kaano ka din nga agawid, insan? Diya ka mo, agawid nga wan kwarta na. Iti kabayag na anagyan iti abroad, sigurado nga ado tinaurnong yun. Awan ka no, kuna ni mami. Anya? Duha kayo laang mat. Kasano nga awanan? Nalakalang mat ang magastos ti kwarta. Sa may isa, inaramat ko iti pagadalan. Ngam sinayang mo, takanayon ka kanumat nga aglangan. Nalaing ka pa'y kano ang makibarkada. Nagsardang matgaya man ni Jun nga agadal. Ay, pagsidaawak. Takunada nga awan kwartada. Kat nawadwad ti maaw-awat da akwarta, idisan pa'y nagsakit ti asawa na. Ure ka sa nukado ti kwarta. Nukas kalagi suyat iti danom. Mabita maibos. Pudno takunam. Di da mo tinagurnong. Tati amoda kat agnanayon asumang sangpet ti kwartada. Di da mo nga impatag, tinagbanugan ti aday di abroad. Ay, kasanuda nga taitan. Taawanan kwarta maaw-awat da. Maikat mat siguro ti kinatangig na. Kan kapilitan nga agtrabaho, tapno saan da nga agbisin. Agpaiso ka di nga inyalis ni Sara ti anak na iti sabali apagadalan. Kasano ayalis na, awan mo't kwartada. Kat, ti asawa na nga adda ijay abroad. Danda ni agawid, tana-stroke ka no ijay. Imbaga, tada di gayim na akad-kadwa na ijay. Isumit lagayam adya kun ida makitkita nga agina akanayon arumwar. Awan nga rod kwartadan. Anya, nangipananda nga'y iti binulan nga ipaw-paw itna. Kada tayo, nga amuda, ti aginot, mas daw tayo no nangikanda. Ngam no isuda, agastador, ay bibiiton da nga ibusan. Ay na, no siyak ti adda asawa na ide abroad. Ado, tinaurnong ko iti kasjay akabayag. Dahito ka dilang ti sidanta, mami. Saluyot kan kalunay. Parikot ko nga rod inton sumangpat ni Dadim. Naggastador kamot ngamin unay di pagadalan. Uray si kamot, mami. Pumanasyar ka. Nagado ti kabarbaro abadom. Sigurado lakit di adamagan ni Dadim no nang ipananta dagiti kwarta nga impaw-paw itna. Imbes ama imbagan no sumangpet. Ang mga nuad-adda ma-stress. Kat kumaro pa iti sakit na. Kasla jak kabalan ti imbaga ni tata nga aggapas takano. Tapno addabi nga ita nga irik. Anya? Ang mga nuti pa imak ti magapas ko. Ngam awan mo ti trabaho ang mabalinta aserkan. Awan adal ta.
Kapilitan ang mapantay di balay dalulom. Umay kayo ka di matagapas. Kada dua apayab-yab di tanay. Nakasabit iti sulay. Umay ka di mataggapas ni Esther, Lolo? Kasano nga umay agapas? Kat madamati eksamen da. Sana mabalin nga aglangan. Kasta ka di, Lolo? Imay ka di mat nagapgapas idi? Uwan baraw. Di mo makit-kita. Taman mano kayo mat nga umay dito'y away. Nagbalay kayo nga may nitikating nga antipurok. E dinto ta dito'y kamila nga sidag ti talon. Nagrigat mo't gayam tibiyag dito'y talon, Lolo. Iso ngayon kagumaam kuma at tinagadal. Dapat agdiadal. Narigat ka makabirok iti trabaho. No awan adal mo. Kunak na may ta dito'y balay da, Lolo. Tao may ta makipangan. Saan mat tagtrabaho tamot gaya, Mami? Jack ba't kayat daytoy? Ngam saan ka ding awan igatang tay ti kananta? Anyamot din ti kastoy. Mabainak mo't ama pan iti balay dagiti barkadak. Idado ti kwartak. Nagado ti barkadak. Wan takaawatan kwartam laeng ti kinayapdakan ka. Pagkunamot, Mami. Ay, anak ko, idi ado ti kwartam, nabanglo ka kadakwada. Idi awan kwartamon, nabangsit kan, takumaya kay dankan ka. Anyamot din dagiti barkadak. Iso nga inaramat mo kumati kwarta a pinagadal. Saan kat a pinagbarkada? Awan ka di pulos indulin ba? Iti impaw-paw iti ti asawam. Inaramat ni Jun ije pagadalan, nanang. Kasano nga inaramat na iti pagadalan? Kat di mat kano nagadadal. Si Kamal, inaramat mo naglanglang ay kan nagpapintas. Ay, anya nga tati aramidak, nanang. Sumangpot ti asawa nga awan pulos urnong ko. Uray ko ma, no inistrikto am ti anak mo. Tapno ingad na tinagadal. Kasano pa'y ngay ama isublik dagiti nagasgastos mi a kwarta. Ay, ti kwarta, kasla danom. Nunalpas mon nga insuyat iti daga, saanan ama akop. Jakmot nga mininamnama ama putod ti binulan nga uawatak, nanang. Ida, saan nga ipalubos ni tatangiw at dumawat kalata iti irik? Aggapas kayo nga agina. Uray saan ko kumakayat ti aggapas. Kapilitan nanang. Ay, nagsakit ti bagbagi. Naikawa aksamot na nagmalmalam ang naggapas. Ay, masadutak nga agluto. Mami! Adda ka din na luto? Ay, Nasakit ti bagbagi. Nagsani ti rupak. Gapo siguro iti nagmalmalam ang nagkainaran ta. uray sakmat. Nagsakit mo ti bagbagik. Agurigurak samat ten. Sapay, awan gayam mailuto. Kastoy kadilatan, Mami. Nabannog ta nagtrabaho ni Kalman. Ngamawan mo't mailuto. Masapul ngamin ang maibilag pa'y ti ginapas ta. Kalpasan na, ipakiskis, sakbay ang mailuto. Kastoy gayam ti biag ti Manalon. Permi lang arudan na bannog. Adupay ti proseso. Sakbay akanan tinagbannugan. Isugarod nga ikagumaan dati agadal, takayat da aliklikan ti kastoy arigat. Apay nga awan daan ti Sara ken John, nanang. Wan ngagpaiso. Kunada nga awan kanenda. Iso nga inkarigatan dati nakigapas. Saan ka di nga idikal mandalaang anapadasan ti naggapas, nanang? Naggapgapas mat idi balasang ni Antim. Nga midyada nasawa na, dinan kaya ti aggapas. Ngimato pa yan ti purwana. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di trabaho, ti dan mangan. Kasta ka kadintumat, into nadadal mo, anak ko. Ay, saan ana saya at ti di adal? Adi na mo atalyawan ti naggapwan na, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan at denggen.
tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, na-stroke ti asawa ni Sarah iti abroad. Kat gapo iti dayta, saanan ang nakapawit dayto iti kwarta kada Sarah. Gapo iti kinabarayuboy da Sarah nga agina, awan pulos na urnong da. Kat pati panagadal ni June, kat naisardeng. Gapo taawanan igatang da iti kananda, kapilitan ang nakigapas da. Tapnulaeng at da kananda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di dagtrabaho, di dan mangan. Kasta kakadintumat, inton adadal mo, anak ko. Nanang, saan anasaya at ti diadal, adi na mo atalyawan tinaggapuan na. Agpaisot ako nam, anak. Ipakita mo't adiadal ka, babaan iti nasaya at nga aramid. Uwan nanang, amom ka di may sa adiadal, iji asidag ti pagadalan mi. Apay ka di ti maipapan iti dayta. Liblib yan da itiliklikudan na. Takasla ka no awan adal na. Nalaing ngamin ang makiapa. Awan mo't tadyagi na nga umay makigapas. Sapay awan kananda kunada. Inggaraw naman nga tanti kinasadot da. Di tay amo. No, anya ti rason, adi day may. Saan nga ta nga imbilag da ti basit a ginapas da? Mabalin mo ta sinapa da nga imbilag. Sada mo la imbay naggapas. Iso asaan ko ida nga inikan iti Eric. Tapno masursuro da mo ti agtrabaho. Awan mat sa bali a trabaho da. Tawan kat nga ro dadal da. Nya, panakairan-ranahan amot ada stroke ti asawa na. Tapno siguro maikanda iti leksyon At daket tao na kanayon nga aglanglang ay adi pa agtrabaho. Awaga man da lola, tao may da dito'y balay mami. Agkakapsuta, awan mo't ngamin kinantay ti agsapa. Awan load na ti cellphone ko, anak ko. Ada ka di load na ti cellphone mo. Awan mami. Di nakmat inik ka niti pagload ko. Ay, kasanutang haruden. Matay ta ka din asimumulag at dito'y gapo iti bisin. Kitain ta na da lumabas. Taibilin ta. Nayabanda da lola. Sige nga ruta. Agyanak dito'y batog ti tawa. Ay, malaminak ngamin arumwar. Ura isang mami. Malaminak ko na arumon. Ay, nagrigat mo ti kastoy. Awan makan. Awan pa'y agas kan iso aminen. Naimbag talimabas ka, Melba. Apay, masakit ka kade. Ay, pangaasim. Umay ka man pa'y dito'y. Tadabasit kidawag. Anya ayat napasamak mo. Ayan ti anak mo. Ada iti silid na. Aggurigor. Pangasim man taidanon mo kanina nang masakit kami iti anak ko. Kasta ka di. Sige, tamapanak ije balayda. Ibagak masakit kayo. Ay, agi amanak unay. Imbaglakit din ta nakitak ti lalabas mo. Imbagkit di tanagnaak ditoy. No ijay bangir tinagnaak. Kasanon ngay. Imbag ta nasabat kayo dito'y dalan, nana. Apay ka de, Melba. Kasla dadaka sa damag Ay sos, delikado ti sasaadan dagiti agina adasara ken June, nana. Ha? Siming
Naimpot pahikit di Apay ka di aya. Anya tinapasamak da. Idilim mabasak ijay arubayan da. Agpapaarayat da. Masakit da, nana. Kasta ka day. Ay, agyaman ak, iti panangibagam kanyak. Awan anyaman na, nana. Sige, inangaruda. Ay, wan, balasang ka. Apaya matartaranta ka. Ay, Kaslada pa kadanagam. kasanaw. Delikado ka no ti kasasaad da Sara. Agsakit da ka day. Ay, wan. Ay, sige, tama pa na kay balay da. Haguray ka, tao mayak mait. Ang mga numasapula may panday di ospital. Nyala, intang road lakay. Ay, ang mga kano niya tinapasama kadakwadan. Intan! Anya tinapasamak yung agina. Uray tinapay ko malang ang mabalin mi nga ipaunag nanang. Di kampay nangan manipod itay biga. Ay, una yan. Jay sigod anatangig ka na barayo, boy. Agbisbisinitan. Mala, tenak gumatang iti tinapay. Malatay nakmangidadang iti danom. Uray paggatas yun lang. Uray gatas nanang, awanan. Awan matigatang ko. No jay pinagkulay mo iti buok mo. Kan pinagpatatom kat indulin mo. Ada ko mausaran yaw no kastoy nga emergency. Nanang, kayo man pa'y kitaan ni Jun dita silid na. Di mo tagtagtagarin. Oh, sige, tayo nakitaan. Itaray tayo, iti ospital. Kumusta kayon, auntie? Awan klase mi. Tada na pa nanti maestro mi. Iso din magasak dito ospital. Ay, nakaginaawa kami, balasang ko. Agyaman naktaimay ka. Iso na laang ta, mabiitak. Tadapay ngamin sumaruno a klasek, auntie. Asidag ay ti pagad-adalam dito ospital. Uwan, auntie. Idimbagada nga awan ti may sa maestro mi. Rimwara kon, kat imayak adagos ditoy. Kumusta nga'y mati panag-adal mo, balasang ko? Nasaya at mat, auntie. Iso na laang tao madanimanan ti panagbabayad. Dandani nga minan ti maudi nga eksamen mi iti dayto atawan. Ay, imbag ka pa'y balasang ko. No kumataing gaad mo't ya kasinsin mo tinagadal. Agpada kayo kuma, adandanin agturpus. Inik-ikam ka din ni Esther iti kwarta, iti agad-adal ka pa'y, June. Saan, mami? Uray siyak. Kakaasi dagiti dadakkel na nga agirem remedyo. Ngamjak pulos ida kinaasyan. Kanayon kay di arumbar nga agpasyara kadwam dagiti gagayim mo. Huwan nga rod. Ngam ita. Awan pa'y imay pimasyar dito ospital. Awan dumada ka dagiti babarkadak aginas gastusak. Huwan nga rod, June. Dagiti inim-imutak akapamilyak. Isudakit diti umay tumultulong kadata. Di mo ka di ida inik-ik ka niti kwarta, mami? Saan nga rod? Numangibaga ni Ella iti utangan na. Diyak ik-ikan. Tamok mat ngamin nga awan pagbayad na. No agbayad manan ni Esther ija pagadalan, mabalin nga ilako ti duwa nga anak ti Kalding. Imbag ta nagtaraken tay ti Kalding lakay. Gusto ang malako no agbayad ni Esther. Imbag ta nagpatarakan ti gayem ko. Nangina ita ti Kalding. Uwan lakay. Dakal agin awat ta, no mapagturpos ta ti anak ta. Uwat bakit? Mapunas to amin abannog ta. No makita ta nga awatan ng ti anak ta ti diploma na. Kaano nga tamat amadanon day ta agundaway. Mabiiten bakit? Saan ka masikuran? Anus laeng. Ay, huwan matkit di Ang aguray ka bakit? Nakarubuat kan samat. Ada ka di papanam. Innak iti ospital. Innak sarungkaran ti agina.
kapilita na mangiremedyo ta iti pagbayad dagiti agina di ospital. Awan matapulos kwartada. Anya pa'y ngay, lukas ta. Awan mo't sa bali pagkamangan da. No di datayaw. Bakatan nga min di anak mo, di na inaramat ti panunot na. Nasa umaw no. Ideada kwarta na. Kaslaawan ti masapul na kada tayo a pamilya na. Dayta ti kamali na. Nalipatan na anapat patag ti pamilya ngam ti kwarta. Di mat nga ron na gurnog. Kasanon no sumangpot di asawa na. O di kapilitan nga trabaho dagiti agi na iti talon. Anya pa'y nga hino di kasta. Sursurwon dati agtalon. No kayat dati agbiag. Mangan kayon manang. Imbalunan kayo. Imbagtananos kayo kada kami, auntie. Isungarod ading ko. Uray saan anasaya at timpakpakitak kada kayo idi ada kwartami. Napatpatag kayo a kapamilyami ngam ti kwartayo manang. Kwarta ti impaidam yo. Ngam agkadaraan tayo. Uray anya ti mapaspasamak. Italaang ama amiris ko ti kamalik. Napatpatag kayo gayam a kapamilyak ngam iti kwarta. Amuyo ka di, auntie. Idada kwartak. Ado ti barkadat. Saan da ko na paganano, idi awanin kwartak. Dagi dya ay ti makunasaan anapod no abarkada. Kwartam laeng ti kayat daken ka. Sayang lang ti kwarta aginas gastos ko kada kuada. Melba, apay nga da ka diti ospital. Adda kabagyak ana ospital. Iso tinapan ko kinita. Mapanak ko maiti silid da Sara, ngem adday mawag. Adda kano sa nga ilay. Kasta ka di. Mayat matan ti kasasaad da manang ko. Dandanida agawidan. Si kalaka di ti adda dito ospital. Umay to inton madamdama ni nanang. Sumublat nga agbantay. Oray siyak nga rod. Iso nga inawagan dak. Ayun gayam, pakumusta am tulatan dagiti agina. Sige, dumanon ti pakumustam. Ala, inak nga rodang. Ada ka din na remedyo mapagbayad di ospital, lakay. At daan bakait, intan di ospital. Tairwartan dagiti agina. Kasano nga tatibiyagdan. Anya pa'y ngay, kapilitan nga agtalundan. Asikaswanda mo ti manugang ta intun sumangpait. Ay, basigurado, kadakkel ariribok, intun sumangpet ti manugang ta. Tawan kwarta ana ornong ti anak ta. Aganos at ti anak ta. Awan mo't sa bali pabasulen na, no di ti bagi na mutlaeng. Di tayo mo't pinakibyangan ti kwartada. Yala, hindi nga roda ni ospital. Kuna ti doktor ang mabalintan ti aghawid. Madamdama pa'y asumangpet dananang. Dalolo ka di timang bayad iti bilta iti ospital, mami. Anya pa'y ngay. Awan mo't kwartata. Inton makasangpet ta ka DJ balay. Mapantamanin makigapas. Oy, saan tanga agsakit manen, numapantamanen aggapas. Nagrigat ti agmalmalom nga aggapas. Adala ko masabali a pagtrabahuantan. Saan ko akabalan ti agtalon, mami? Kasanuta yun inton sumangpet ni daddy. Mariribukan akmat nga agpampanunot, June, anak. Diyak amu ti aramidag. Ada ka di imbaga ti doktor. Agawid kayo kadeng. Wananang, bayadan tayo laang ti hospital bill. Sige nga raw, taba pa nakagbayad. Adda ka di umanay apagbayad tayo, nanang. Inakpay kitaan no umanay ti kwarta. Nangalaan nyo nga iti kwarta. Imutang ni tatang yo iti kumpare na. Mas daw nga ron ti kumpare na. Idi imbaga na kano apagbayad mo iti ospital ti utangan na. Ay, kasano nga tama bayadak dagita nga utang. Pagtitinulungan tayo, bayadan. Kababain nga men, no saan mabayadan na dagos. Anya pa'y ngay.
Alangarudan nanang, mapan kayon tapno makaawid tayon. Makapasikur dito ospital. Nay, anyangay day taawit mo asimang pat, anak. Portfolio tatang. Kitaak nga rod no danagan na. Sige, inayadam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Uwan tatang. Ay, adamot lak na. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin kuha. Ikagumaam alokatan, takitaan ta nuan niya tilinaon na. Ay, tatang, kitaam da ito'y oh. Nay, anyangay day ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adamot lak na tatang. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin kuha. Ikagumaam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Ha? Tatang, kitaam da ito'y oh. Anyangay dayta. Adanagan kan numero ti cellphone. Barang da ito'y ti number ti akin kuha. Awagam nga rudan, tapno maisublin ti portfolio. Hello, sino da ito'y? Siyak ni Esther, sir. Damagag ko man o da kayo ni Sir Tom. Wen, siyak da ito'y. Kasano nga mom ti private contact number ko? Iso nga min ti nakakabil iti igid ti portfolio anapidot ko, sir. Ha? Adda sapsapulag a portfolio. Mabalin ka di nga kita ta? Sige, sir. Ngam, sakbay ko mati alas 8, tada nga min klasik. Okay. Agkita ta nga rod iti oras ti alas 7:30. Sige, sir. Ibagayo nga rod no sa dino ti pagkitaan tayo. Sige. I-text ko ken ka ti eksakto alokasyon ti pagkitaan ta. Ne, si kamot day tamasabat ko kaanakan. Naka-portfolio kamot ta sumrak iti pagadalan. Saan ko ako ko daytoy, auntie? Apay nga rod nga igamon, saan mo ako kwa? Isublik iti akin kuko, auntie. Napidot ko ngamin daytoy a portfolio. Ay, nagkapoy kan ngay. Napidot mo lang nga roden, isublim pa'y laan. Rumbang laang nga isublik, auntie. Ta saan ko matakukwa? Angam napidot mo, saan mo abasol? Day tantay ko nada agasat. Lokatabkit di takitaan ta. Ang mga noado a kwarta tilinaon na. Saan, auntie? Masapul nga isublik daytoy iti akin kukwa. Nagkapoy kan. Agrigrigat ka lang arudan. Dakkel ti maitulong na day ta kada tayo. No kwarta tilinaon day ta a portfolio. Saan, auntie? Sige, mapanakon. Tamaladaw akon iti klase. Ay, nagkapsot at talaga ni Esther. Gasat lang arudan ti si Mangbay, paluspusan na paylaan. Anya ti kayat mawasawan. Nakapidot nga rod iti portfolio nanang, mapan na kano isubli. Agsipo taday ti rumbang. Ay, sigurado a kwarta ti linaon day a portfolio. Dakkal ti maitulong day jay iti panagbiag tayo. Tayo, kunam? Kasano kuma? Saan tayo matakukwa? Ay, no siyak ti nakapidot. Saan ko nga isubli? Saan ko mata tinakaw? Ay, baliktad talaga ti utak mo.
Yung kakatagapasan. Saan aray tamang tagikwa iti kukwa ti sa balay? Ti adda di ta panunot mau. Hello, sir. Ada akon iti sango ti dakkel a hotel. Umunag ka iti restaurant ti hotel. Agtugaw ka iti table 1, ta umaya kon. Okay, sir. Ngam, numabalin, mabiit kayo kuma, tamala daw akon iti classic. Di kagdanag, asidig akon. Okay, sir. Asidagak motan iti ruangan ti restaurant. Mala, agkita tayo Jayan. Bye. Bye, sir. Apay na kami suot ka, mami. Inalak ko malaangon itay ti igam ni Esther a portfolio. Imbagak ko maasya kung ti mangisubli. Anya portfolio, mami. Kanapay nga isublim ako nam. Adda nga rod na pidot na portfolio, kat mapanakano isubli, idinagsabat kami itay bigat. Ha? Ay sayang. Ang mga nukwarta tilya naon na. Day nga rod ti bagbagak. Saan ako man nga isubli, ngam ipilit naman. Nakapuya talaga ti panag-utek day jay. Gasat ko ma, no amuna ti naramid na. Iso nga rod, imbes agasat, nagbalin amalas. Naisubli nga ta ni Esther, tinapidot na. Nalabit nanang. Imbaga ti akin kukwa nga agkita day ti sango ti dakkel a hotel. Anya nga ta ti lidaon ti portfolio. Rinapot nga ta a kwarta. Di tay ammo nanang, amangan mo't no papeles. Imbaga kid din ni Sarah, asaan kanukuman nga isublay ti portfolio. Kayat naman nga tan nga aguman ti saan na kukwa. Ay, day ta katimade nga ugali di kabsat mo. Uray di na kukwa. Ibaga na ako kwa na. Wan nga ro nanang, numakita na akaingingas ti gamit na, ibaga na nakukwa na. Iso nga awan lulong awan da, takas jay na. Limong aw da ide, ngam limnad da mo lang. Gapo iti saan anasaya at nga aramid da. Si kagayam tinakapidot iti portfolio. Ang alaan yun, sir. Tama pa na ko ni pagadalan. Mabit lang iha, agtugaw ka pa'y. Agyamanak, sir. Ada ka di pa'y damagan nyo? Agyaman na kiti panang isublim iti portfolio. Amum ka di, anapatag amin na papeles tilinaon da ito'y. Kasta ka di, sir. Sige nga, Rod. Mapanakon. Naibaga mga estudyante ka. Anya ka di ti kurso nga lalaam. Hotel and Restaurant Management, sir. Okay, numalpas ti klasim. Ikang ka iti oras mong ag-training dito hotel ko, kas OJT. Kukwayo da ito'y a hotel, sir? Wen, kadinton makagraduar ka, at nagururay at trabahom. Kat numaya ti performance mo, pagbalinan kanto a branch manager. Anak, kumusta ti panagsarita yo, iti akin kukwa iti portfolio? Isugayam ti akin kukwa iti nagkitaan mi adakkel a hotel, tatang. Ag-OJT akano ijay, taapaman ang makaturpusak. Agtrabaho akano ijay, tatang. Addan agururay at trabaho, manaka. Day tatimbaga na, tatang. Ngam inikanak iti sumagmamano nga oras nga ag-training iti hotel. Ag-OJT akpay kano, tatang. Ina, nagsaya atan anak ko. Addan trabaho nga agururay. Kat amuyo, tatang. No nasaya at to kano ti performance ko, pagbalinin nakto kano a branch manager ti hotel na. Agasam. Manager to, ti anak ko anasing pay. Saan pa'y mo't tatang? Agtrabaho akpay mo't kas ordinary nga empleyado. Kalpasan na, mabalinak ton ama italo. Ay na, nagsayaatan ta nagsabat ta dito'y dalan, Sara. Apay ka di, ada ka di bagam. Sa balin sa mo aramidan ti kaanakam. Ni Esther ti kayat mo asawan? Apay. Nakita kasimrek iti hotel, ada kadwa na alakay. Anya,
Pudno ka di dayta. Pudno, nakita ti dua ang mata. Uray damagam to ken Esther. Anya, agpapabayad ka din ni Esther. Diyak impagarup ang maaramid na dayta. Kasla nagsingpet a babae. Saan mo't gayam? Saanan anasaya at yar aramidan di anak mo, Ella? Kababain pa'y tikas di nga aramid. Anya? Ne, anya ko mati arami ti anak ko, akababain. Ilakla ko nan samot den ti bagina. Ay nagalas ka ti kasta sa umon manang. Sana kasta ti anak ko. Ti kunam. Ngam, adda ebidensya. Anya kumaday ta nga ebidensya. Ibagam, taora mismo. Ipungot ko ti anak ko iti sangwanam no pudno ti imbagam. Ngam no saan mo't. Tinagtaudan ti sao, ti ipungot ko. Kuna ni Melba anakita na asimrak ni Esther iti hotel. Adda kadwa na alakay. Nagrugit ka ti utak yun? Kasmot laang karugit ti aramid yo. Ha? Talaga asumrak ti anak ko iti hotel. Tamadama ti OJT na iti dakkel a hotel. Madama kanugayam ti OJT ni Esther iti dakkel a hotel. Jay kanu akin ko ka iti hotel, ti akin ko ka iti napidot ni Esther a portfolio. Kasta ka di. Imbag pa'y ti kasinsin ko, tadandanin nagturpos. Sinayang mo nga minti gundaway. Anya nga ita, nagsardan ka din na oras, tawan mo't pagadal mo. Sa pa'y nagrigat yag talon. Inton makastrik ni Esther iti hotel. Agpatulong akin ko ana, tagtrabaho ak mamat. Ngamawan mo't na iturpos mo, anak ko. Uray para dalus ditan, mami. Kayat mo ti para dalos. May mayaten day jay. Ngam ti kanayon nga kainaran iti talon. Panagriknak kat kaslaak nuang, no addak iti kataltalunan. Sa bagay, naimimbaglangan di sagad kandaspan ngam arado. Wan mami, nagrigat ti agtalon. Kablaawan ka, anak ko. Ay, nakalpas ka matlangan iti panagadal mo. Agyaman ak tatang. Kablawan ka, anak. Nadanon, tisang kaoray tayo. Ti panagturpos mo. Isagot ko kada kayo kan ni tatang ti diploma, nanang. Di pa nakakita mi anak turpos ka. Umanayan aragsak mi, anak. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, lala ingat. Tapno agbalinak a branch manager iti hotel. Mamati ak akabaulam. Tanagagat ka na singput ka. Ikagumaak ti agbalin a manager, babaan iti nadalos awagas. Aggagat kan agano sak, nanang. Wan, anak. Tinapudno iti trabaho, makagunod iti pagsayatan. Apay anak ko nastimuging mo, mami. Anya ti pampanunutan. Manager mo't gayam kanon ni Esther iti hotel. Naggasatan. Kakaasi dala idi nga umututang iti pagbayad na iti pagadalan. Ita, manageran. Day tangarod ita ti pampanunutek. Adu ti kwartam idi anak ko. Ngam sabali mo't ti inararamid mo. Nagbabawi ak man. Ngam nalpasan, mami. Saan na maisubli na palabas? Uray siyak. No amok ko matinagurnong. Saan ko maakastoy ti rigat ta ita. Diyak mat maanusan ti agtalon. Tas sa anak mat anairwam itinadagsan na trabaho. Kat mapan ka iti ayan ni Esther. Barang kaasyan na ka di kasinsin mo. Nanang, tatang, ingkay agsukat. Apay ka di, anak, papanan tayo. Intayo man mangan iti restaurant ti hotel nga imat matunat. Kanayon tayo matamapan iti restaurant, anak. Ijay mat ti papanan tayo itatatang. Kan bayadak ti kanan tayo. Intayon takasusweldok laeng. Enton kuan, awanton maurnong mo. Adda, nanang. Ay, kanayon kayo ngamin idi nga agrigat, tapno adala pagbayad ko iti pagadalan. Ita, nanamon nyo mo ti bunga dagiti rigrigat yo idi. Anak. Ay na, saan mi nga ibilang arigat dagijay, anak?
Intayukit din, nanang, tatang. Ada sweldo. Kat kada sweldo manipod ita, mapantayo mangan iti restaurant, ti hotel a pagpapaaya. Inala na ka, kas janitor ti kasinsin mo? Wan, mami. May saka janitor iti hotel. Apay nga rod analiday ka. No inala na kamot gayam a janitor. Nakitak namin ti trabaho ti janitor, mami. Oray madamang agdaldalos. No adda masapol ti guest, ibaon dalata. Anya ngay nga rod, kat janitor ka. Ngam ni kasinsin Esther. Pagserbian dagiti daddo maakro. Kablawan pa iti guest. Apalam di kasinsin mo? Malagi po idi agad adalak. Nakapimpiman ni kasinsin ko. Galante ak. Ita. Nabaliktad dagiti pasamak. Kastamot ti marikriknak anak. Iso ang madigayam tinatangig. Taditay ammo ti gasat. Data nga adda idi iti nga ato. Data itan ti adda iti baba. Agpadpadata nga agbababawi. Ngam naladawan ti amin, anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pimusay tilakay nga imbilang ni Katrina nga apong. Nga iso ti nakatulong kenkwana, tapno ad-adda atumipker. Nga oray anyapay ti mapasaran na apan nubok iti biyag. Simang petmed dagiti anak tilakay, tapno makita da ti bangkay ti amada. Kalpasan nga rod ti tabon, simrakan ni Katrina iti trabaho na. Mapan kumaag-lunch da itoy, idi nakita na ni Sheila nga adda kadwa na alalaki. Adda na't nagtilalaki apan nyo, kat pinidot na tapno isubli na kuma. Itagagayam, denggan ti tuloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagan ko tinakaborda. Katrina. Miss, kukwaktapan yung igam mo. Jerome, Ha? aging gaita. Iduldulin mo gayam daytoy panyok. Ha? Malagip ko. Adaytoy panyok ti inted ko idi. A pinagpunas mo iti takyag mo anadaraan ijay kabatuan. Katrina? Jerome, wen, sika nga agpaiso. Katrina, si kakading agpaiso. Siak, Jerome. Ti awanan ba in alalaki? Asino di kadwa na babaeng at idug ti buok na? Diyak mailasin ta nakatalikod. Ha! Asino nga taday di babae? Ta iso tinikan na iti importansya. Idinto ta siyak anangawis kan kuana kat nalipatan nan? Ha! Amwak man no asino day di babae? Saan mo't ngarod ani Felina? Jak ni namnama at ti kabarbaro a designer ti kumpanya kat sika. Talaga adi ka nailasin. Nagdakkel ti nagbaliwam. Jerome, Sabali ti aday ti panunot ka arupam. Tarupam idi ubing kapay. kasta akmat. Di ka nailasin ni Jo opisina. Nang runa pa ita.
Na minsan kala idi ang nakita ija kumpanya. Jak ni namnama, ada kayo gayam ti akin kukwa itinastrikak a kumpanya. Ad-adda na pimintas ka ita, Katrina. Ad-adamot atim maar ka. Iswadi ka nailasin idi. Ti Jerome nga amok kat nakutong kan inosente ti rupa na. Kasta ti rupa kidi? Wan, ngamitan, nakataktak ng kakitaan. Talaga may sakan a boss. Mabainak pa idi ang makisarita ken ka. Agyaman ta nagkitatan. Nabayag nga inururay ko na iti agundaway. Jerome, Agsubli-subli ak iti kabatuan. Bareng makita ka iti. Ngam pulos adi ka nakita. nagsubli-subli ka ijay kabatuan? Kasta nga rod. Oray siya, Jerome. Ngam, apay asan man la nagsabat ti dalanta. Nupay kasta, agyamanak ta nakita kan. Tisap-sapulak agayim ko. Wala. Kanentan dagiti in order ta. Tamapan ta iti kabatuan. Kailiw kon tipol o ijay asika ti kaduak. Adda ka diti paraangan ti pasdak da Jerome, Sheila? Wan, katsika, apay na dakamat dito eh. Apay kasta ti damagam kanyak. Idinto ta asawak na Jerome. Ha? Asawa? Kaano pa'y? Sipod teenager tayo, ibagbagamon nga asawam ni Jerome. Ngam aging ga ita balasang tan, saan kayo pa'y matanagkalaysa? Apay, amangan mo't no di nakakayat. Amangan no siyak ti kayat na. Sika? Sika ang mamirmiraot? Sige, para makita, Felina. Ala, pumanaw kan dito'y sangot ti pasdak ti asawak. Tano saan? Paulod ka kadagiti security guard. Kunam no asino kalaunay? No nadagkat kay ti pamilya ni Jerome, kasta akmat. Close kami kan ni Auntie Nena. Auntie ko nakkankwana, gaputa sipod pa'y, agpagayaman ti pamilyana, kan ti pamilyami. Oray anya pa'y ti ibagbagam. Saan mon ang mabaliwan? Asyak ti fiancé ni Jerome. Iso ano di mo kayat ti madaksan? Nasaysayaat no pumanaw kalaangan. Italamanan nga umayak diti kabatuan. Kat sikat ti kaduak. Agyamanak ta nagkita tamit langan. Kumusta ti biyag mo? Siguro, adan kan iti asawa, wano ka ayan-ayat. Awan pa'y asawak. Kan awan pa'y kaayan-ayat ko. Ni Sheila, sino iti biyag mo? Nakita kayo anak kuyog itay aldaw. Awan pa kay naigan may titungkal maysa. Napanigipas dek tapno agsingir. Ket inawis nak amangal daw. Kaputa mabisinak magten, isa pinatgak. Agsingir? Ilaklako da kan ni mama na ti dagayo. Naimbaglangan, tada kami ti pangilakwanda. Daga? Wen, nakita min ti dagang ilaklako da. Ngam di kagdanag, gaputa da kami ti manggatang. Ket mabalin mo ta subyen. Kinapudno na, maasyan ni mamakin ka. Isa ako na naada kami laangan ti manggatang iti daga. Tapno inton agkita ta, mabalin mo asobyen. Dagiti awanan bain nga agin. Kalpasan abin ang krap dati negosyo dahi di papakin mama. Ilako dati dagami. Bay amlat ka nga ilako da kata kami. Sana bale, isublik mutlakan ka. Kat dita, saan dan to ang makapagreklamo? Kasta ka di. Kastamat lang tinakuna ni mama. Namom la kuma.
Idi pa'y laang akayat nakaamakita ni mama. Diyak kayat amapukaw ti daga day di mamaken papa. Kastamat ng ti balay mi. Dagita abambanag ti pakalaglagi pagkadakwada. Tulungan kay ti dayta, Katrina. No kasta, si kagayam ni Katrina. Napintas ka, Katrina. Isumat lagayam nga inururay ni Jerome nga agsabat ti dalan nyo. Madam, Juan, day tatipudno, balasang ko. inururay na ni Jerome, madam. Kanuray siyak. Interesado ak makakita kan ka. Napintas ka. Uwan gayam. Ada isagot ko kan ka. Ha? Adtoy. Kahita? Alahas. Nabayagan na kayat ko nga itadaytakan ka. Idiubing kayo pa'y laeng ka ni Jerome. Daytalaeng tasaan na kan anasarakan. Tinulungam idinasugat ti takyag na. Kayat ka idi asupapakan. Iso nga inggatangan kan itinangina nga alahas. Jack Maclon, madam. Nangina dayta. Saan may bagay kanya? Awatem ko balasang ko. Para kan kada ito'y. Manun atawan tinapalabas. Ngam italaeng amaitad ko. Gaputa itakalaeng amakita. Dito iti pagnanaudak, Jerome. Ket agyamanak iti panangitulod mo kanyak. Sige, umay kanto sa rungkaran. Jerome, kayat ko kuma. Ilimad ta ijay pasdak nga agam amuta. Ha? Apay? Kasta ti kayat ko. Ilimad talatak uman. O sige, matungpal no day tati ko nam. Nalpasan ti design ti trahe di boda, ma'am. Adtoy, Sigurado ka? Napintas ti inaramid na a-design. anya ti makuna, ma'am. Adda ka di baliwak? Katrina? Jerome! Ada ka gaya man diti pasdak. Anya ter aramidem diti opisina ti designer. Umay ko i-follow up ta impaaramid ko a design ti trahe di boda nga aramatag. No kalay sata. Kalaysa? Anyat sasawam? Ma'am, awan ka di matlang ti parikot iti disenyo. No kayat yun, padait yun. Juan, padait kon? Jerome, anya ti makunam iti disenyo? Napintas ti disenyo, awan makunak. O sige, padait ko nga rudan. Siya kung ti mangitulod, day ta disenyo kadagiti nalaing adumadait dito'y pasdag, ma'am. Sumaruno kayon ton, tapno maalaan kayo iti measurement. O sige, agkapay ka pa, Jerome. Agyaman iti isa sa rungkar mo ita arabi. Di nak inuray kalpasan ti trabaho. Ang mga nuanya ti makunakanyak ni Ma'am Felina no makikuyog aken ka. Kablaawan ka iti panagkalay Sam Jerome. Di mo nasasao kanyak ngagkalay sa kayon ton. Saan ko ngay kalaysa ni Felina? Duadalaan kan lolo ang nagtulag may papaniti dayta. Saan ko ngay ayatin ni Felina? Baknang ni Ma'am Felina. Agpapanpay. Agpadaitan iti wedding gown na. Aramidan na latta ti kayat na. Ang mga nugumura kanyak, no maamuan na sarsarungkaran na. Awan karbengan na agumurakin ka. Jerome, Iti ka ano man. Awan panggap ko amang ikalay sakin ko na. Gapu tamay may salaang tinapatag dito'y pusok. Awan sabali. No disi ka, Katrina. Lolo, madaman amadada iti wedding gown ko.
Nasaya at matpilina. Ay na, agbagay kayo launa iti apo. Talaga, Lolo. Da kami dagbagay. Pilpilitak ni Jerome nga agkalaysa kayo. Hanggang di na pa'y kano kaya ti agkalaysa. Matagtagan ako nga agor oray, Lolo. Amangan ngamin no agawan ti sabali. Saan na mapasamak day tapo? Napintas ka. Iso nga ikalaysa na ka ni Jerome. Hello, Manang Sara. Nakaawag ka man? Kaya't ka lang ako mustaan, ading ko. Nasaya at akmat, Manang. Da kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami mat. Mangipaw itaklat iti kwarta para kan ka. Ha? Saanan, Manang? Kanayon dakla paw-pawitan iti kwarta. Adamat trabaho. Pawitan ka para iti masapsapon mo di tabalay. Kan ipawitan ka matlaang para iti panggastos di tabalay. Sige, Manang. Da kayo ti makaam mo. Alang arod, orayom ti ipawit mi. Kasapay, bye. Bye, Manang. Aging ka ita. Nasaya at latta da Manang Sara kanyak. Imbilang dakon akabsat. Iso nga amutak apanunutan. Kaya't da kaatulungan, Katrina. Gatangan mi ti daga para kan ka. No ilako da ti balayo, awan parikot. Madam, Kaya't da kaatulungan ka ni Jerome. Napagsaritaan min da ito'y adwa. Nasaysayatan ada kami ti manggatang, ngam ti ilako da iti sabali. napatag kanyak ti dagami. Kastamat ten ti balay mi, madam. Pakalaglagi pakday jay, kadagiti naganak kanyak. Wan, amok da ita. Iso abay am tada kami ka ni Jerome ti makaam mo. Ngam, awan pagbayad ko kada kayo, madam. Saan aparikot da ita? Pakaragsakan ti anak ko ti kastoy nga aramidan mi. Iso nga awan parikot. Total, nasayaat ken nasingpet ka tao. Ngarod, tulungan da ka. Kasan mo, mama? Itan nagbayad daan tinena, itilaklako ta daga. Agraman da ito'y balay, ilako ta matan. Ha? Ilako ta itinangina. Sa dino ti pag naadan ta, no ilako ta. Nagado di ta ti mabalinta pag naudan. Sige, sikat ti makaam mo, mama. Alang arod, urayan ta danena, kanti kadwada nga attorney kano. Naskan ka di pa, iti attorney? Bayam latan, tinapatag, mailako ta to'y balay kanti daga. Kat adantun kwarta ta adakkel agatad. Nalpasan, Gloria. Nakapagpindirmaan tayon. Ken, nayawat mi matan ti bayad. Wan, nena. Kas iti tulagan, ikanda kayo iti may salawas amang iruar kadagiti amin agargaretyo. Kat panawan yun da iti balay. Gapu tadag na ditoy. Awan parikot. Itamot laang, agibunag kamin iti alikaman mi. Nalpasan, Katrina. Nagatang minti dagakan ti balayo. Mabalin mo ti agsubli ijay. Saan pa'y nga ita, Jerome? Pabantayak pa'y laang ti balay iti karuba. Sige. Manggita tayo ti ag-caretaker at angganan tayo. Agyaman ako unay, Jerome. Sana ron bang agnaad na na Gloria kan Sheila iti balay mo. Dakas ti ugali kan aramid da. Jerome, Panawan mo ten tapno panawan dan ti balay mo. Sikat ti akin kuko iti balay. Gapot ta balay dagiti naganak mo na jay. agyaman ako unay kada kayo ka ni Madam Nena. Nakasaysaya at kayo. Umay kan, Katrina. Lunch breakan. Hinta mga aldawan. Agawid ta kano iti balay ta nagluto ni mama. Saan mo apaayan ni mama? Amangan no masair. Sige. Kababain mat no paayag ti awis ni Madam Nena.
Jerome! Anya ter aramidam iti pasdak, Felina. O may kasukunan. Tamapanta iti paboritok a restaurant. Adda pag nami ita ka ni Katrina. Anya? Napatpatag kadikan kaday ta a babae ngam iti siyak. Wan. Ala, Katrina, intan. Agur-urayan ni Mama kadata. Hoy, babae! Adaywan ni Jerome. Siyak ti fiancé na. Katno di mo adaywan. Dakas ti aramidak kan ka! Anya pa'y ti sumaruno ang mapasama. Gagayam, di uliwayan na denggan. Ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita gagayam, isagot mi kada kayo. Ti paggibusan, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Gasa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sige. Patgak ni mamam. Kababain mat no payag ti awis na. Jerome? Anya ter aramidam ni ti pasdak, Felina. O may kasukunan. Tamapantay ti paboritok a restaurant. Adda pag nami ita ka ni Katrina. Anya? Napatpatag kadikan kaday ta babae ngam iti siyak. Wan. Ala, Katrina, intan. Agur-urayan ni Mama kadata. Hoy, babae! Adaywan ni Jerome. Siyak ti fiancé na. Katno di mo adaywan. Dakas ti aramidak kan ka. Saan ka nga agaramid iti pakadadaelang mutlaeng, Felina? Saan ko akinanunungan titulagan niya ko ni Lolo Akalaysata? Da kayo lang tinagtulag. Kinasaritanan dagiti dadakkel ko. Idi pa'y laang. Agpapanpay. Tas sa anak mo't ngay manugot. Saan ka nga ay ayaten, Felina? Iso asar dengan nagmatan. Wen manang Sara, awan parikot kanyak. Kastamat kanto'y balayo. Di kay agdanag. Pinasimpak dagiti diding anadadaal. Sige, nasaya at mat. Agpaw itaklat iti kwarta para kan ka. Nang runa pa ikat ko ng nga umadanin ti kalaysam. Wen manang, kayat ko adumaray kayon to. Sige, matungpal. Sayang, no adda ko mapailang day di apong. May matangan na matikal laysak. Sana bale, tamo na anaragsak itang tibiyag mo. Malangarod, Katrina, umawag ak tumanan. Kinumusta ka laang. Kantap no ibagak apaw itan ka iti kwarta. Wen manang, agyamanak. Agan-anad ka akanayon. Nang runak at umadanin ti kalaysam. Bye. Wen manang, agyamanak manan. Bye. Agyamanak, Diyos ko. Taitili ko ng tikinarigat ko, hindi ubingak. Napintas matagasat timpa ay mo kanyak ita. Ipatpatagdak daman ng Sara. Kan ay ayatan nakmat ni Jerome. Papa, kayat ni Jerome ayam-am mo kada kayo ni Katrina. Katrina? Lolo, yam-amok kada kayo ni Katrina. Tinobyak. Sanak pa'y anobyo ni Jerome, sir. Ni Katrina tinaybagak kada kayo nga urayek a babae, Lolo. Napintas. Agpaiso ka di, anobiyam? Wan, Lolo. Apay nga rod, nga ilibak na. Gaputa ka na gito'y lang nga nagsarak ti dalan mi. Ngam hindi pa lang nga inayat ko ni Katrina. Sige. Awan makunak iti dayta. No kasta, kanunungan niyo ti ayan-ayat mi ka ni Katrina, Lolo. Ikalay sa kadagos. Gaputa agapura kayo mat ang mga sawaak. Hala, isagana yung aruden ti kalay sayo.
Jerome, Well, no. Agkalaysa kami iti kabiitan at tiyempo. Italamanan ang makapagigiddan tayo asumango iti lamisaan. Well, Mama. Oh, Lolo. Diyo ka di kayat ti sidaan na linuto ni Mama? Matmatan yung matlatan ni Katrina. Gapo, tada malagip ko akarup-rupa na. Sino ti malagipyo, Papa? Jay damo, anobya. Anya? Ni Lolo mat. Damo ano biyayo, Papa? Isu ni Samantha Cruz. Malagip ko pa lang tinagan na. Samantha Cruz, Lolo? Nakurapay ti anda panagbiag ni Samantha. Kahit san iti akayat day di na. Nga isu ti para kanya. Agingga abinutbutang na. Kahit imadayaw ni Samantha. Sipud day di. Saanan na nagsabat ti dalan mi. Malagipyo pa'y lagayam day tapagtang iti biyagyo, Papa. Mano atawan tinapalabas. Nasarakak day di Veron. Ti ina day di amam, Jerome. Well, Lolo. Naistorya kanyak dayta day di Papa. Ket nalabit nga iso ti kagasat ko. Day di Veron alolayo. Anya di ko nayo itay, Lolo? Karpro pa ni Katrina, di umuna ang nobya yo? Wen, apo, ni Samantha Cruz. At agakabang-ibang nga ili. Iti barangay nagtipunan. Lolo, ti magbagayo a Samantha Cruz kat Lola. Nga nabayagan na pimusay. Ha? Isuti inaday di mamak. Kasta ka di. Lulam gayam ni Samantha. Isumat lagayam akaruprupam. Ala, si tutulo kak unay iti kalay sayo kan ni Jerome. Lolo? Nakasingsing pat day di Samantha. Isungamok at imawid ka iti kinasingpat na. Isu akanunungak ni Jerome. Agkalaysa kayon iti kabiitan at tiyempo. Anya ti kayat yu asawan, Lolo? Saan na kun nga ikalaysan ni Jerome? Ladingitek, Pilina, apok. Ngam agtalinad kayo latan nga agpagayam ka ni Jerome. Ngam apay! Sana mabalin. Gapo, tasaan na kamat gayam nga ay-ayatan ni Jerome. Ngam nalpasan titulagan tayo, Lolo. Imanugot pa yan, dagiti dadakkel ko. Kasaritag dagiti naganak mo. Ibagak, asaanan ang matuloy, tinabayagan at tulagan. Gapo, tasaan na kayat ni Jerome. Saan ang mabalin, Lolo? Nang namnama ak ang matuloy ti kalay sami. Hala, hapok. Urayim latan ti lalaki aparakan ka. Gapo, tadaan gaya man iti nobya ni Jerome. Kat umadanin ti kalaysada. Una yan daan ti Gloria ken Sheila. Talaga abinaybay andan daytoy balay. Saan daman la pinasimpa dagiti nadadael adiding ken bubong. Sana bale, pasimpata, ken papinturan tapay. Isublita ti sigud alangana. Agyaman ak, Jerome. Ken dagiti alikaman, inala da amin. Awan imbati da. Idinto asaan damot ako kwa. Simbang pedda idi dito'y balay nga ima-ima. Amin nga appliances ket kukwami.
Ngam inraman da nga inala. Ala, bayamon. Tas sukatan ta na kitang appliances. Jerome, Saan ta abay-bayan da ti balayo? Taambok mo ta ito lang ti pakalaglagi pam kalagi ti dadakkel mo. upod na dayta. Pasimpata da ti balayo. Taag na agtamot la ditoy. Kas tati kayat ko. Agnaib ta iti balay. Ken agnaib tamot la ditoy. Kasanon ti balay day di apong. Ti pagnanagdak ita. O di agnaib tamot la itay. Nagaduman gaya mapagnaidan ta. Wala, pagsisinublaton ta pagnaidan. Agyaman ako na ikan ka, Jerome. Ti pakaragsakak meten. Agyaman ak iti panagayat mo. Agyamanak matiti panagayat mo. Kat iti mabiit, agkalaysatan. Kayat ko, dito ibalay ti pakaangayan ti kalaysa. Matungpal tikid daw mo. Siya akong ti agaramid iti design para iti wedding gown ko, Jerome. O sige, kita agtuman inton malpas mo. Simple lang ti kayat ko. Diyak kayat tinaarti a wedding gown. Sige, sikat ti makaam mo. Alang aron, adaywan na, di naksingaan. Ken maysa, adupay ti aramidak a design. Ang mga nodyak amin kabailan, no adda ka ang makasinga. Alawin. Sige, panawan ka pa nga rod diti opisina am Apple designer. Katrina, agsarita ta itinalapat. May papanitian niya, ma'am. Day tati kanabam. Day tuy pa'y... Sinipaw mo ti imak? Anya ti paspasamak ditoy. Tulungan na, Jerome. Saan ka makatakdar? Dinangaranak day ta babae. Isuti mo na anang dangran kanyak. Idi ulitin na. Sinipaw ko ti ima na sa ako induron. Albad! Sikatiin mo na anang dangran kanyak. Ala, Felina, tumakder ka ditan. Tarumwarkan diti pasdak. Kasta itan titratom kanyak, Jerome? Rumwarkan. Katjak kayatan ariribukam ni Katrina. Pangaasim, Felina. Sarda nga mo ni Jerome. No talaga akayat na ka, idi ko mapaylaang nga ingkalay sana ka. Mama, Nena, Saan ka kumagumurgura, balasang ko? nasakit, Mama Nena. Wen, ngamin, nang namnama ka, nga ikalay sana ka ni Jerome. Awan sa baling aramidem, no di ti mga klon iti kinapudno. Asaan ada kayo ti agkagasat ka ni Jerome? Nasakit. Kasladyak maklon. Aklunem gaputa dayta ti kinapudno. Asaan ada kayo ti agkagasat ka ni Jerome? Ket, siya kun ti mangawiskan ka iti kalaysada. Saan ako na dumaraay? Umadayo aklangan, Mama Nena. Agbakasyon aklangan iti sa bali a lugar. Tapno makailiw-liwag. Nasaya at dayta nga aramidem. Ket amok, amakasarak kanto iti lalaki at talaga aparakan ka, Felina. Ay na, bagay launay kan kaday ta wedding gown mo, ading ko. Bilibakan ka. Tanalaing ka nga ag-design. Simple laang, Manang Sara. Ngam bagay mo launay. Nagminarti talaga a kinapintas mo iti dayta a wedding gown mo. Agyaman ak Manang. Ket kaskid daw mo, da kami kinilakay ko ti mangitulod kan ka iti altar. Agyaman ak Manang. Da kayo laangan tinabati a pamilyak. Iso nga agyaman hak, tapinat ganyo tikid daw ko. Malangarod, intayon ijay simbaan. Narigat numala daw tayo. Agda naglakit din ni Jerome. Naragsak ka pa nagkalaysayo, Jerome, apo. Katrina,
Agyaman kami, Lolo. Agyaman kami, Lolo. Kamaudyanan na. Nagkalaysa kamatlangan, Jerome po. Sapay kuma, tamay payan dak adagos, iti apok, iti tuman. Matungpal, Lolo. Lakayan ni Lolo. Iso apat ganta. Ipayan dak, iti adong apo, iti tuman. Ah? Wan, Lolo. Matungpal. Jerome, Ala, at gantan ni Lolo. Dahil tatikit daw na, kat nasken amapatkan. Mama, kasano daytan? Kita ang tinaramid mo. Insugal mo tinaglakwan ta iti dagakan balay. Naabaklakit nga ron. Sana bali, makasubutan to. Awan kwartatan, mama. Agtrabaho ka, tapno ada kwartata. Ha? Sa dino? Agkatulong? Ha? Ditam? Urayan niya trabaho, basta agtrabaho ka. Uray si ka, mama. Agtrabaho ka mat. Anya kumatrabaho. Di, urayan niya. Labandera, no iso. Ha, di tam. Sana ka nairwam ng trabaho. Kasanuta nga rod itan, mama. Awanan paghabang ta iti pagnaidan ta. Papanawan na talakit diti akin ko ka iti pagnanaidan ta. Makisarita ka anaimbag. Insugal mo amin ti kwartata. Di mo kayat nga ipaigam kanya. Anya nga ita. Naongawan. Kasanutan, mama. Si kagayam ti kanayon asaritaan ni Katrina kanyak nga inhati asawa na. Tunggal agsarita kami iti cellphone, madam. Di na kun awagan iti madam. Madam, kunamlatan kanya. Napintas ka. Ngum ad-addan apimintas ka. Gaputan na saya at ti kaunggam manang nena. Pag kunaamot iti kastadin ko. Gaputa diyo intulok ama pukaw ti balay kandaga ti pamilya ni Katrina. Wen ading ko. Gaputa amok ti sasaaden na sipud ubing. Saan ko akap-kapin ano ni Katrina? Ngam impatag kon kaskabsat. Gaputa na anos kan nasingpet anangay aywan iti day di tatang. Wen, amok day ta ading ko. Kat ita, agtitinulong tayo para iti pagsayaatan da. at datamanan dito'y kabatuan, Jerome. Wen, lumang abta iti presko nga angin ditoy. Malagip ko man ang tinapalabas. Idi kanayo nak nga umay ditoy. Kat ditoy ko nga isang sangit ti sakit tinakam ko. Gapo iti kinaranggas daan ti Gloria kan Sheila kanya. Dito'y tamat anagam-am mo. Sikatin ang pasardang iti darat itakyag ko. Malagip mo pa'y lagayam, dayta? Kinuyog nak ang nagpasentro. Tapni ipaagas ta ti sugat ko. Kat pinakanak mat iti restaurant. Kat nabsugak iti pirmi. Gaputa mom asandak apakanandaan ti Gloria. Gaputa sa anak-anak alaba adagos idi. Ay, kaasikamat iti kalabas. Ngam, si Mang Bay tinapintas agasat para kanya. Sika tigasat ko, Katrina. Si kamat tigasat ko, Jerome. Napintas agasat as si Mang Bay kanyak. Gaputan nakaadalak lang arudan. Ado kayo pa'y amang ipatpatag kanyak. Kat pagyamanak day ta agasat as si Mang Bay kanyak. Kat, agtinulong ta para iti bangunan ta pamilya. Tapno napintas to tigasat dagiti agbalin nga anak ta. Ay, ayatan ka, Katrina. Ay ayatan ka man, Jerome. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag.
Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 2, versikulo 13. Tadinto mga asi ti Diyos, inton okumon na ti tao adi nang nga asi. Ngam inton oras ti panangukom, agbaligin to ti kaasi. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Oh, bakit? Yawat ko ken kada ito yung komisyon ko itaabulan. Ni, nagpuskol mo tanda ito inyawat mo kanyak nga envelope lakay. Siyak ngamin ti kadakkalan iti sales. Ah? Ay na, congrats lakay. Oh, sagsa sa nga ribo nga agpayso da ito inyawat mo. Iso nga ita, magatang mon jay arapaapam abag. Dagiti anak na lakay. Ado ka ti pagpagatang da. Sabado inton bigat. Rumwar tayo asa nga pamilya. Pare Mario, nakita ti impose mo a family picture yu je Facebook Nakitam gaya man pare. Wen, iswa na panunot ko. Anaawat mo je komisyon mo iti sales. Siga ngay, naawat mo ka din ti komisyon mo. Adamat basit. Nanya basit. Hindi ka man? Basit tamanula ang mati sales ko. Imbag ka man, pare Mario. Tasikalat tati kangatuan iti sales. Panagpunak, dahito ya talaga ti linya ka trabaho. Ahente ti life insurance. Congrats. Ket amangan no si kanto ti agbalin a branch manager. No tuloy-tuloy, tinangato a sales mo. Mario, anak ko, ada ka di bisita yo. Awan mat nanang, apay aya. Ada nga min nakita kaalugan anak kaparking di taparaangan yo. Ninanangan aya. Lugan ko dayta. Kagatgatang ko. Lugan mo? Nay, imbag man ta nakagatag ka iti lugan mo. Siyak namin ti kadakalan iti sales iti opisina mi. Narigat mat no motor lang ti usarak. Iso agim matang ako na iti second hand alugan. Iso asay saya atap ti agtrabaho, anak ko. Kayat ko amagunod ti arapaap ko ngagbalin a branch manager, nanang. Sapay ko mata magunod mo dahi ta nga arapaap mo. Dandanin, nanang. Sapay ko mga ruta maipromoten ni Mario nanang. Kararagyo asapay ko mata maipromote. Duapay laang atawan na kas ahente ngumdakkel ti sales na. Idinto tadagiti kakadwa na nagbayagan iti akumpanya saan da pa'y ang maipromote. Basta anusan na, maipromote ulat ta. Day tamot ti bagbagakan ko nanang. Maragsakan lakid din ni tatangyo no istorya nga danugan ni Mario. Nanang, istoryaan yun to kin ni tatang. At damanan na sales mo. Linawas kan samot nga umawawat iti dakkel a komisyon kadag iti sales mo. Saan, Matt? Ngam dandanin nagbali na kasta. Ay, makilugan akman mat nga ron di tilugan mo. Second hand lang dayjay. Ngam dumtang to ti panawen a brand nyon to ti gatangak a service ko. Ay, saan nga imposible ang mapasamak dayta? Basit lang na points. Ma-promote akon. Ha? Kat no agbalin kan to a branch manager. Siyak tulangan ti alaam a sekretarim. Abay ngay. Ibaga kon ti pudno. Nakapuyak iti sales. Iso basit lang ti komisyon ko. Imbag tulangan wala anak a sekretarim. Ta agur urayak tulangan iti sweldo. Lakay, anya ti makunam dito'y bag-ag inhatang ko. Napintas Dayta ka di bagbagaman ang inaabag? Katuan, nagatang kon. Naragsak ka mat siguron. Ang lakay, adapay kayat ko agatangan arelo. Ngam inton sumarunon ton day agatanga. Mas dakdakal to ba iti komisyon ko inton sumaruno abulan. Ay nalakay, sapay ko matagtultulo yun day to aswerte tayo itibiyag. Auntie, mabalin ka di apabuludan nak iti kwarta? Adala ang bayada. Umutang ka manan, Almira.
Idinto ta saan kayo pa nakabayad iti utang niyo. Pasensya kan, auntie. Tasimardeng ang nagtrabaho nila kay ko iti Middle East. Gapo iti mapaspasamak agubat ijan. Ayawan bibiyang ko iti dayta rason mo. Noan niya ti saritaan, iso tinaskan a masurot. Agbayadak, inton makabirok nila kay ko iti trabaho na. Kanon to paya. Ita, kayat mo manan ti umutang. Bayadak laang di insurance mi kanila kay ko. Ay, awan ti may pautang ko kan Kalmira. Makaparurod ti kastangay style mo. Bayadan pa'y di utang niyo, sakbay nga umutang ka manan. Lakay, magustuhan ka di dayto lechon asidaan tayo? Marurudak iti daytoy at tao asing singirak. Ay nalakay, saan ka kumangamin nga ag-cellphone dito'y sangwanan ti panganan? Tapno saan ka nga ungutas ta? Makapawan ganas ti mangan. Sino aya dayta? Daytoy nga rod sing singirak. Manon abulan asan na nakabaybayad. Kaya't na asyak ti mang supusop. Ni, ape asaan nga agbayad? Nagado ti pambarna. At dalang nga roden iti abroad ni lakay na. Saan pa ilang nga makabayad iti monthly dues na. Kasarita man na yung baga. Saan ako namangan? Nawanan ako ni tiganas. Ni, ape nga ti magterkan. Awagak da ito'y ababae. Nasken nga agbayad. Nasayaat mo ta sinong bata mong ti awag ko kan ka. Idi pa ila napalabas alawas apas dyu ka. Agbayad ka mat kuman. Pasensyakan, sir. Tawan pa ya talaga pagbayad ko. Luklukwen naksamit tan. Saan mo ka din akayat ti agbayad? No, adala ko makwarta. Bayadak amin nun. Tapno awan pang panunutag. Ngam na ira na lang amin nga awan ang talaga pagbayad ko. Awan lat aanusak itikaskan ka. Pasensyakan at talaga, sir. Agbayad ka itan. Nasken ama ipamuspusam ti pagbayad mo. Pampanunutam ka di pa'y di saan ang nagbayad a klientem? Tartari gagayak ti maipromote ita. Ngem addamat klientek asaan na akayat ti agbayad. Nangag ko nga rod nga inungtam iti telepono. Asino ti sana makaungat itikas jeng style na? Amangan mat no talagang awan pagbayad na. Kasano ko mga awan kat aday di abroad nila kay na. Ti kunam kit di, luklukwen naklaang. Ay nalakay, apektado ka unay. Di ka pa yan makaturturog. Pilpilitak nga ron ti makaturog. Saan amaikat dito'y panunot ko day jeng awanan bain? Awanin na. Jakon magunod ti na nga to as sales. No at damat klientek asaan nga agbayad. Saan mo mapilit no talagang awan pagbayad na? Awanin jay promotion ko no kastoy lang. Kasanon jay brand nyo alugan na kayat ko agatangan. Almira, Oh, auntie, makitsinda kayo matgayam. kita umanday ta basket mo. Ad-ado pa'y tiginatang mo, ngam iti siya. Agam jay utang iyo, di mo pa'y mapaunaan. Adomot ngamin anak ko, auntie. Imbaglakan ka at adwa kayo laang ka ni uncle. Kan adada amin iji abroad. Iso day tati pampanunutap. Iso asaan kang agbayad. Ay, saan nakasta, auntie? Kat apay nga rod asaan kang agbayad. Awan pa'y ngamin at talaga pagbayad ko. Kasaritam nila kay mo iji abroad. Ibagam ngagsinsingira kon. Sika lang ti pinautang ka nagrigat asingiran. Kabagyan ka pa'y matngarod. Buisit ka talaga. Pinirdi na talaga ti aldaw ko. Pare Mario. Agong ungot ka bigbigat. Daytoy man singsingirak a klientek. Bigbigat a paghayahay bladen nak. Tapay. Di na pa'y kaya ti agbayad. Makapabwisit. Ay, gagangay mat nga adda talaga dagiti narigat asingiran. Jaksar dengan asingiran daytoy. Ay, naskan lang nga singiram. Maapiktaran ti sales mo. Dayta nga ruti pampanunutak. Sa pa isagsagana kung tibagik nga agbalin a sekretarim. Ay, di ka mandanagan. Matungpal dayta nga arapahap mo. Ang asino nga min aya dayta kliyentem a narigat asingiran. Mapanak ita iti balayda. Nasken a makasarita. Kanayon laan na pudot ti ulong. Saan mo pa yan maimas ti mangan? Apektado ka talaga kadagiti narigat a masingir a kliyente.
Dagiti daduma. Saan ko pa yan ang maawagan? Ay, unay mo't daytan. Agmalmala sa kasamat ten. Lakay, saan mo kumaasawan dayta? Mariribukan akon. Sapay kasapulan nga ipatarimaan jay lugan, ta da perdi na. Awan mat kukwarta akon. Nasaya at mata nasabat ka, Almira. Nakita ka ijay simbaan, auntie. Nakimisa ka man. Wen, nga ma, di nakita. Makimismisa ka mat gayam. Kanayon, auntie. Nasken ang makimisa tapno tumibker ti pakinakam ko. Nagano nga min dagiti problema pagdaldalanan mi ita. Ang panag ko na kat ilamlam mga ti utang mo kanyak. Gaputa din pinansin itay. Apay ko mga aramidak dayta, auntie. Awan kamat ngamin ijay balayo no kasta mapanak agsingir. Rumrumwarak, auntie. Mapanak makitang tangdan. Kabayatan nga awan pa'y maipawit nilakay ko. Ay unay mat arigat tibiyag mon. Makalungaw kamin tumutlaang, auntie. Sa anak ang mapukawan itinamnama. Amok, saan na kami abaybay, auntie Diyos. Kat kano ka nga rod ngagbayad? Kararag ka akararag. Kasapula kon ti kwarta. Apay ngay anak ka parking matlaangan day talugan yo di ta arubayan yaw. Ay na, naperdi nanang. Awan mo ti pang patarimaan ni Mario. Apay ka awan. Kano naga do ti kwarta na? Kasano, adadagiti kliyente na asaan ngagbaybayad. Ay, saan mo't amabalin ti kasta? Marigatan ngagsingir. Ay, kasibot ni Mario. Kasano kayon a pamilya na? No awan mo't ten kwarta na. Sir. Umayak agsingir, tamanon abulan asaan ka nakabayad. Awan pa'y lang pagbayad ko ita, sir. Unay kamatan. Agpakpaka si apasensyaan dak pa'y laeng. Agbayad ak to, into na dakwartak. Luamok la kumaanarigat ka asingiren, saan ka lakuman a pinagmiyembro? Pasensyakan talaga, sir. Maawatan na kuma. Uray no kayat ko ti agbayad. Talaga nga awan pagbayad ko. Na-aksidente ni Mario. Nabuyak ijay TV, tidak pasamak. Unay mo tan anak ko. Naawa na ni ti preno jay lugan na. Kat, kumustan? At dapat lang ijay siyo, nanang. Ay, nagbabasit pa ilaang dagiti anak yaw. Kasano no adadakas na mapasamak kan ko, ana. Sapay kumata dadagiti kakabagyan na at tumulong iti dahi ti apanawan ti pagkasapulan yaw. Mabait lang! Asino nga tamot ti umay abisita. No kaano ang mapanak makimisa. Isumat ti umay na. Naimbaga bigat mo, auntie. Apay manan, Almira. Italaang ang makaumayak ti balayo, auntie. Una, tamok nga damanen ka sa pulam. Ay napasensya kan, Almira. Ngam talaga saan ka napautangan. Sa anak nga umay umutang, auntie. Umayak agbayad. Ato ti bayad ko. Inayon ko matandya interes na dita. Ay na. Nagsaya at kamatan ka, anakan. Ay, agyaman mala, umunag ka nga rod. Tabilangak numano da ito yung bayad mo. Kaya't mo ka diti kape? Ay, umunag ka, anakan. Saanan, auntie? Adamot pa panak? Ay, uwan gayam. Nangalami ti korta. Adan trabaho nila kay ko iti abroad. Dakal akumpanya tinangalakan kwa na. Ang papaimbag pa ilaang nila kay ko. Asino kayo kadi? Siyak ni Almira. May isa kadagiti kliyente ni Sir Mario. Wan. Malagip ko. Adadakdakamatin na anagan mo idi a kliyente na. Umayak ag bayad.
Igulpik a bayadan amin. Ay na, nagsaya atin no kasta, ma'am. Kanayunak matan. Tapno ada na yung tigatang na iti agas na. Urayak lang makalwa iti day tanga imbaga, ma'am. Nagsayaat kan. Nagyaman ako na. Agpaimbag ka lakay. Ani, adamay sa aklintem ang nagbayad. Kanang tad pa ititulong na kan ka. Kunak nga isarden kung ti agtrabaho kas ahente. Asino day tanga ibagbaga man nagbayad. Almira ka no tinagan na. Anya, Naganos day di aklintem lakay. iso day tadya ibagbagak anarigat as singiran. Di resibo. Ipan mo tulaangan iji balay da. Wen, tapambarak ti agyaman kan ko ana. Gapo iti kinaimbag na kanyak. Lakay, ituloy mo ka di pa dito ang trabaho. Wen na, at dagayam dagiti naanos at tao. Agas kini Almira. Basta naanos ka, naanos dan tumat kan ka, lakay. Kasta talaga tibiyag, lakay. Naskan laang ti panagkikinaawatan kan panagpasensya. No nasaya at ti ugali, nasaya at matibanag na iti odi. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 13, versikulo 7. Adda dagiti agim babak ng ngam awananda, addamet dagiti agim papanglaw ngam ado ti sanikwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kita ang manlakay, no bagay kumatlaang to'y ginhatang ko abistida. Anyan? Nagpintas kan bakit? Nagseksi ka. Kunak tumot ang maibagay kanyak to'y ginhatang ko abistida. Ninginaan day to'y, iso asigurado ang maibagay kanyak. Ibadok day to'y, inton ipabunyag ni Perla ti anak na. Kung gaya man niya. Dandanin ti pananganak ta iti bunyag. Ang sa anak pa nakagatang iti pagbadok. Mapanak mat gumatang inton bigat. Wala, mapan ka mat gumatang. Masapul a presentable mat tibado ta. Ay katwa na, jak kayat ti asi-asi abado. Kayat kumat ti agbado iti nginginain. Dandanigaya man agpabunyag ni Perla. Ay wunan niya, inton umayin a Domingo day jay, saan ka di? Wen, kita am tuman tay duldulin mo Apolok, tay saganam to. Plantya am tumatan, tap nakasaganan. Una, kan oray siya, adamot siya iduldulin ko abistidak. Dayjay tumatan at yosarak, tapno saan tan nga gastos. Itid talaangan iti anak kan ta iti bunyag, ti igatang ta iti bado ta. Ay katuna, napintas pa'y matday jay Apolok. Oray siyak mat mabalin pa'y matay bistidak. Iso aday jay latan ti usarak. Isaganam to nga ruden tay pagbado ta, bakad? Kumusta ngay lakay? Kita akman matiginatang mo abadong? Atoy, bakit? Kitaam. Wow! Nagpintasan? Siyempre Madlaw ang inginaan. Ken gimatang akmatan iti barwa pantalon ko. Ken barwa sapatos. Kita mo? Nagpintas matan day ta sapatos mo, lakay? Ay ket gumatang kamot ay iti sapatos mo no kayat mo. Agpada tamot nga datrabaho na. Amok nga damot igatang mo. Ay talaga agumatang akmat.
Ngam sandal ti gatanga. Kayat kumat abaro amin nga isuot ko. Katuan tapno agpada ta, abaro amin ti suot na, inton mga nakta iti bunyag. Umadanen ti pabunyag ti Apok Perla. Sigurado ka anapag-am-aminan dagiti kayat mo nga agbalin aninong kaninang. Wala nang. Inalam ka di matla ang da Veronica kan Joseph. Wala nang. Isudat ti kang runaan akayat ko nga agbalin aninong kaninang ti anak ko. Ay uuray siyak anak ko. Isudat ti kayat ko. Simple laeng ti panagbiag da. Ngam nasingpet da. Ken nalaing da a makigayam. Wen nga rod nanang. Ken nasingpet ni Joseph nga asawa ni Veronica. No si bibiyag pala kumamat ti asawag. Sigurado ang maragragsakan itan a pabunyaga kun ti anak mi. Ay, anya ngay nga rod anak ko. Gasat na mat siguro ti masapa amatay. Tiyak laing pagaro. Nga uray da Joseph kan Veronica kat inaladaan ninong kaninang. Kung nga rod, di matlakit din nakabirok iti nabakbak ng matbasit a pagbalinin na aninong kaninang ti anak na. Di kumamat kas kadata nga da mabalin na. Manumatlaang ti maitad dagitangay. Ay kat, adalat nga taa. Kan kita ang tibado da nga agasawa. Day tamat tay imbado da ididimar ay tayo manen iti kasar da Jonathan kan Pilar. Jak malagipan. Ngam sigurado asaan akabarbaro dagiti bado da akas kadata. Awan siguro ti igatang da. Mas daawak man. Taapay nga inala ida ni Perla, aninong kaninang ti anak na. Kasla mabainak matlang arod lakay. Ni, taapay mat. Kitaam dagiti pada ta aninong kaninang. Nagpipintas dagiti bado da. Madlaw abaro kan nginginaan pay. Saan man aday tatikit kita ang bakat? Anya ngay nga rod, no adda maigatang da. Kan saan matapin na pintasan ti kawas ti agbalin anino kaninang. Sa bagay Ngam, kasla datalaang ti saan abaro ti kawas na. Saan mat aday tat importante, bakat? Ti importante, kat ti maitulong ta iti agbalin nga anak ta iti bunyag. Sa bagay matkit di lakay. Agyaman na kada kayo amin ang nagbalin aninong kaninang ti anak ko. Pakaragsakak tagbalin aninang ti anak mo, Perla. O atoy, awatam to'y regalo para iti anak mo iti bunyag. Crush date, Ato'y matirigalok, Perla. Sabali tinaggapo kinininang na lomen. Ken sabali mato'y aggapo kanyak. Kasmat lang dayta. Ay na, agyaman na kadagiti regalo yo. Marilomen, Pari Orlan. Ato'y matirigalo mi nga agasawa, Perla. Pinagbaymay sa amin ti regalo mi kanila kay ko. Badbado, kan kashmat lang dayta. Ay na, agyaman nak, Mari Veronica, Pari Joseph. Awan anyaman na, mare. Kasano nga rod, mare? Agpakada kami na. Umuna kami pa yung agawid. Pari Urlan, Mari Lumen. Nga tamad ti irigalo da Joseph kan Veronica akas lakay. Ay kat sigurado abasit laeng awan tupay igatang da itibado da. Kayat ko amaamuan no asino nga tati kadakkelan ti in regalo. Kasanong kumamaamuan ngay? Padasag tuman ti agdamag iti ina ni Mari Perla. Barang amuna no asino ti kadakkelan ti nairigalo. Ang mga no data anya pa ilang ti makunada iti inted tangay. Sa bagay matket di alangan nga tanga dapay dakdakkel ti inted na ngam iti inted na. Ay kat padasam lata at agdamag kininana to ring. Kita,
Laang tibyagan niya, Perla. Da Veronica ken Joseph ti kasimpliang iti kawas kadagiti amin ang nagbalin aninong kaninang. Ang isuda ti kadakkelan ti naitad akas. Wan nga rod nanang. Ngam sa anak mo't kidding agreklamo iti naitad da. Dayawak launay da pari Joseph kan Mari Veronica. Saan da agim matang iti kawas da? Ngam dakkel ti naitad da akwarta. Asino nga iti mangipagaro nga isu dati kadakkelan iti nairigalo iti anak mo. Ay, kaslapay nga rod mabainak nanang. Kayat ko ti agyaman kadakwada nga agasawa. Ay kat agyaman kanto no masabat munto ida. Winanang, talaga akas tanto ti aramidan. Naimbag man, tanasabat kayo na naturing. Ay, apay, lumen. Aday bagam. Adda ko madamagak, nana. Anya day ta. Amuyo ka din, no asino ti kadakkelan ti naitad kada kami anagbalin aninong kaninang, idi nagpabunyag ti anak ni Mari Perla. Ay ket, amok Tasyak ti kadwa ni Perla anang lukat kadagiti regalo. Da kami kaditi kadakkelan iti nairigalo, nana. Ha? Ay, pagkunaam ngay ada kayo. Kaya't yu asawan. Adda pa'y dakdakkel tinaitad na? Ay, adda Da Joseph kan Veronica ti kadakkelan tinaitad. Ay, jak ko maibaga. Ang nagdamag kan tumay. Anya? Sigurado kayo ka din, nana? Apay, saan ka amamate? Ay, uray da kami. Kasla saan kami amamate. Gapaw, ta simple laang dagiti kawusda. Kasta nga rod, nana. Kasano kumangay nga isoda ti kadakkelan tinaitad? Saan da siguro agim matang iti baro akawusda. Tatiin gatang da kuma. Inted dalangan iti anak ni Perla. Maasi da siguro. Tamo da nga awanan ama ti anak ni Perla. Kasta ka di, nana. Amom ka di lakay? Nasabat ko ni Nana Turing ket nagdamagak no asino ti kadakkelan tinaitad arigano. Ket, data ka di matlaeng? Saan, lakay? Ah. Da Joseph kan Veronica kanu. Anya? Saan nga tamang rabrabak lang da jabakat? Panagkunak ket saan. Ngamin, uray kanu da Nana Turing kan Mari Perla. Saan damot amamati akas di kadakkel tinaitad da? Kasta aya. Kaslamet ngamin awan makukwartada. Ay na, imbag ta nakita tamot laeng, Mari Veronica. Oh, apay mare, ada ka di importante nga ibagam. Kayat ko lang ti agyaman iti nairegalom iti anak ko. Ay, sobra-sobra mat dayjay, Mare. Agyaman ak unay Ay, kasla mabainak paikit din iti inted mo. Siyak to pa'y ti mabain, mare. Sigurado asyak ti kabasitan tinaitad. Anya akabasitan. Kat no si ti kadakkelan tinaitad. Kat no nagbabak ng dagiti padak ananganak iti anak mo. Uray bak nang da. No si kamot ti kadakkelan iti naitad. Saan amabalin amaatiw na tada Mari Veronica ken pare Joseph, lakay? Anya ti kayat mo asaman, bakit? Inton agkasangay jay inaanak na. Agpasikat tanto iti kastaunay. Kasano kumamet, bakit? Basta, irunungan tati kasangay ti inaanak na. Kita man, no kabailan nga artapan da Veronica ti regalo ta. Kaano aya ti kasangay ti inaanak ta? Asidagan, lakay. Manula abulanan. Ket, anya ti plano nga irigalo? Siyak ti makaam mo iti cake na. Ken sabali pa'y ti iregalo ta. Mang panunutakpay no anya tinapintas nga iregalo ta. Alangarot bakit? Taagurnungak met.
Si kamot gayam ti masabat ko, Mare Veronica. Apay nga'y anak ka long sleeve ka, kan nakasilag ka. Sa dino ti papanam. Mapanak ijay talon. Napudot ngamin, iso anak kaabungot ha, tapno saan amadarang itiin ti rupak. Ado ngamin ti matrabaho ita. Imbagpay kan ka tasumrek ka manin ijay opisina yo. Saan ka amainitan? Kan nakapimpintas pa'y ti kawas mo. Mas daawak man kada kayo kan pare Joseph. Agrigrigat kayo lang arudan. Maarami dyo pa'y ti agiregalo iti dakkel agatad ijay inaanak tayo iti bunyag. Ha? Nangibaga adakkel agatad ti regalo mo ijay inaanak tayo, Mare. Ninana to rin. Imbaga na idinasabat ko, ada kayo kano ti kadakkelan ti inted. Panagkunak, da kami ti kabasitan ti naited. Kan para matlaang iti inaanak mi dayjay a kwarta. Iso nga okay laang. Una, ngam kasta unay mat arigat yo. Karkaro kayo nga agrigat ano kasta laang. O kitaam kada kami kin ni Orlan. Uray ado ti kwartami at dalimit ti regalo mi. Ala, no kaano anak kasangputak dito'y trabaho. Sakla malagip adyak mat gayam na ikat ti saksakan ti plancha iti inusar ko. Tinasayaan, ang pakadaak pa'y itibos ko. Agawid akpay, narigatan, ang mga numauram pa'y tibalay mi. Sos, nabisan ti apoy. Saan na mabalingasan ka ti balay? Sapay awan man dagiti aking balay. Awagan yung Nanan, no da nakaawak kayo makamay kanito ti bumbero? Awan, balasang ko. Ang amawan da pa'y mat. Ay nagkayam-kaman ti apoy. Diyos ko, awan man na ti gamit daan na irwar. Napigsamot nga miinom ti apoy. Saan ka nun akabaulan asar ka ang dagiti tao? Nanang, apay nga taan na uram ti balayda. Ay, jakmot nga rod amo. Mabit lang tawagak ni Lumen. Ipakaamok tinapasamak iti balayda. Awanan lakay, nagbalinan ada po ti balayda. Kasanuta itan bakit? Pulos nga awan ti imbati ti apoy. Uray ti kakaiso na akwartak. Nauramot. Uray siyak lakay. Nauramot ti kakaiso na nga ur-urnungak para kumaitiin ang anak ka. Sa dino pa'y ti pagyanan tayo ngay. Dumawat tayo ti tulong ka nagiti kalugaran talakay. Tsaka mo, Mare, no sa dino ti pagdawatan mi iti tulong. Tumulong kami, Mare. Ngam tinaskan ita, katipagyanan nyo. No kretyo, ado ti kayo, kan galba iti likod ti balay mi. Saan abaro dagijay, ngam mabalin pa'y. Isupay lang ti usaran nyo amang ipatakder iti balayo. Ang yamanak, Mare. Talaga ngamin nga awanan kami. Tila ang mat nakaipatakderan ti balay mi ti sanikwami. Kan oray dagiti kakabagyan mi. Kan awan mat maitulong da kada kami. Ala, anusan nyo no anya ti maitulong mi, Mare? Baknang kaman, ama ko na, saan arumbang nga agparamag ka, gaputa di mo ammo ti pasamak iti sumaruno nga aldaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ribotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.